Pamiarsa, curah hujan tinggi miwah pangrauh angin barat galahé lintang ngawinang ombak ageng tur makta dasan ton luu. Kantos mangkin kawéntenan luu inucap kantun nyemerin wewidangan Pura Segara Désa Adat Banyuasri. Lianan punika, ombak ageng kantun kapanggih ring pesisi Camplung, Singaraja. Ombak ageng miwah angin barat kapanggih ring selantang pesisi Camplung, Singaraja. Punika taler ring pesisi sané katah karauhin olih pangunjung, rauhé mangkin kayatna-yatnain ring genah irika. Ombak ageng inucap sampun nampekin pamukiman krama ring pesisiné. Nénten wantah segara, sawatara kawéntenan jukung para bendégané taler keni wesanan ombak ageng punika. Asapunika taler luu sané kabakta ring ombak ageng, taler ngawinang dasan ton sané kantos mangkin nyemerin wewidangan Pura Segara Désa Adat Banyuasri. Toya segarané taler kantun ngembengin genah parkir pantai. Nampénin pikobet inucap, Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten DLHK Buléléng, Kepala Dinas Gedé Melandrat tedun langsung antuk ngresikang kawéntenan luu inucap. Paiketan dané madué amongan antuk ngresikang wewidangan inucap saking luu mangda digelis kakirim ka TPA Bengkala. Hari ini kita kurang lebih ada 10 truk. Jadi setara dengan 8 kali 10, 80 meter kubik. Untuk tambah Camplung lagi aja. USP, hampir 90 meter kubik kita hari ini giat pengiriman sampah ke TPA Bengkala. Itu untuk Camplung aja apa dari pelabuhan? Dari eks pelabuhan Buleleng sama Nyamplung. Paiketan dané marasa kawantu antuk panampén saking Désa Adat Banyuasri ring sajeroning maprakanti antuk ngresikang kawéntenan luu sané akéhan rauh saking carang taru inucap. Dané ngwewehin DLHK Buléléng nedunang kantos satak diri personél rumasuk penjaga pantai miwah saking Sungai Watch sané wedar ring Buléléng antuk ngresikang kawéntenan luu inucap. Yasri Yuli, Bali TV.